Dia tidak pernah ada habisnya menunjukkan teka-teki yang membuat kita selalu penasaran. Banyak sekali fenomena-fenomena aneh yang terjadi di dunia ini. Fenomena alam terkadang bisa kita jelaskan menggunakan akal atau logika kita. Namun, ada juga fenomena aneh yang tidak dapat dipikir dengan logika kita sendiri. Fenomena aneh tersebut seperti 7 hujan aneh yang pernah terjadi di dunia berikut ini. Mungkin jika kita mengalami hujan uang, kita tidak akan susah-susah bekerja lagi nih guys. Sebenarnya peristiwa hujan uang ini pernah terjadi sebanyak 3 kali dalam 3 tahun yang berbeda. Pertama, terjadi hujan uang pada tahun 1957, di mana saat itu terjadi hujan uang 1000 franc jatuh bebas dari langit Bourges, Prancis. Kedua, terjadi pada tahun 1975, di mana ribuan uang kertas $1 Amerika jatuh di atas langit Chicago, Amerika Serikat. Ketiga, terjadi pada tahun 1968. Kali ini yang jatuh adalah uang logam. Uang tersebut seolah-olah jatuh dari tempat yang sangat tinggi, padahal di sana tidak ada gedung yang tinggi. Ini terjadi di kota Ramsgate, Inggris. Pada tanggal 25 Juli 2001, hujan deras melanda India, tepatnya di daerah Kerala. Hujan yang sebelumnya didahului oleh petir yang menggelegar ini menjatuhkan air hujan berwarna merah seperti darah. Namun, awalnya para ilmuwan mengira bahwa warna darah itu disebabkan oleh gurun pasir seperti kasus yang terjadi di Inggris. Ternyata warna merah darah itu berasal dari sel-sel hidup. Dan yang lebih mengejutkan lagi, ternyata sel-sel itu bukan berasal dari bumi. Hujan aneh ini terjadi pada tanggal 4 Maret 2001 silam. Seorang mahasiswa yang bernama David Crichton dari Akademi Glacials, Inggris saat itu sedang bermain sepak bola. Namun tiba-tiba ada ribuan cacing jatuh dari langit. Teman-teman David mencari tempat untuk berlindung, namun David memilih untuk mengumpulkan cacing-cacing tersebut sebagai bukti dan untuk dijadikan bahan penelitiannya. Namun sampai sekarang belum ada yang mampu menjelaskan hujan cacing tersebut. Sepanjang sejarah, hujan aneh yang sering terjadi adalah ikan. Dimulai pada tahun 1861 yang terjadi di Singapura, 23 Oktober 1947 di Louisiana, 2004 dan 2010 di gurun pasir Lajamano, Australia. Dan yang terakhir di tepi Danau Elliot dan Danau Ergil. Yang lebih menganehkan di kota Yoro, Honduras, hujan ikan selalu terjadi setiap tahunnya sampai-sampai dirayakan dalam festival rakyat. Wow, keren banget ya. Dalam pandangan sains, asal-muasal fenomena hujan katak ini sebenarnya dapat dijelaskan secara ilmiah nih guys. Ketika badai tornado yang terbentuk di dalam air menyerang kolam atau sungai habitat ribuan katak hidup, badai tersebut akan membuat katak-katak tersebut terhisap masuk ke dalam gulungan angin. Dan ketika gulungan angin mulai mereda, ribuan katak-katak tersebut terlepas dari gulungannya. Dan seolah-olah katak tersebut turun dari langit guys. Hujan ini memang benar-benar terjadi pada tahun 1969. Kabarnya pada saat itu perusahaan Borden yang bergerak di bidang produksi non-dairy creamer mengalami masalah dengan ventilasi exhaust-nya. Ketika exhaust itu macet menyebabkan butiran-butiran krim tersebar bebas ke udara.
Hujan aneh ini terjadi pada tahun yang sama dengan hujan krim. Hujan bola golf terjadi pada tanggal 1 September 1969. Ketika itu, para pecinta olahraga golf di Punta Gorda, Florida, Amerika Serikat sedang melakukan latihan dan terkejut dengan datangnya ribuan bola dari atas langit. Setelah diselidiki, para ahli mengatakan bahwa sebelumnya terjadi angin puting beliung yang melewati kawasan yang mempunyai banyak bola golf. Setelah angin itu reda, maka bola golf akan terhempas dengan sendirinya ke tanah. Wow, sakit nggak ya? Itulah 7 hujan aneh yang pernah terjadi di dunia. Jangan lupa subscribe channel ini ya.